Ma bi xêr dî. Zonê îsanî kamîya îsanî ya. Îsan zonê xo a vîneno, zonê xo a nas keno. Na dîna bîyayîşê îsan bê zonê xo ano ra zanî. Îsan zonê xo çika ke rind qesey bikiro, zonanê bînanî hente rind qesey keno. Gunê însan nas û dostê xo de, zerrê çê xo de, der û cîrananê xo de, zonê xo de qesey bikiro. Ebe zonê xo a biwano, binusno. A taw îsan beno îsano de xas. Xora îsan ke baxo nîyo, tabaye ke nîyo. Zon ke nêbî, qom kî nêbeno. Zonê xo Zazakî rê wayîr vecîme. Yanî zonê ma Zazakî yo. Namê zonê ma Zazakî yo. Zazakî Zazanu ra mendo. Gune a şindor bizonîme. Yanî nika vanê Dimilî, vanê Kirmanckî, vanê Sobe. Nê lete lete raştîya xo esta ama bingê na zonî, koka na zonî Zazakî yo. Avesta ra yeno. Mîlat ra avê 600 serre, 800 serre avê kitav nusnîyo, namê xo, namê yê kitavî Avesta o. Zonê yê Avesta jêde zonê ma o. Yê zonê ki vanê Zazakî. Gune zonê xo rê wayîr vejîme. Îson ke zonê xo rê wayîr nêvejîya, zon beno vîn sono. Mevazê ke vîn nêbeno. Yanî zonê Sumeru bîyo vîn şîyo. Namê Sumeru esto tarîx de ama endî zonê xo çin o. Rozê yena ke ma ra ke hen vanê, vanê ke waxtê de Zazayî bîyê, nînu na zon qesey kerdo, nîya nîya qesey kerdo, ama o zon bîyo vîn şîyo. Yanî zon verardayene, werte ardayene karo de giran o. Hen qolay zon nîno ver. Zono newe gune waxto virên de bêro ver. Zonê ma kî 10 hozor serre tarîxê xo esto. Zagonê ma kî zagonê Xizirî vanê ya, zonê Xizir, zagonê Xizirî. Raşt ke zagonê ma zagonê Xizirî yo, yanî gujigê poncine roza Xizirî ya, cênc hîrê roj roze cêna, a roze dîna yena era xo gira gira. UNESCOyî kî îşte gujigê 21ine kerda roza zonê ma ya. Se vajîme, her kesî rê xêre bo, ama gune îsu naye bizono, zonê xo rê wayîr vejîyo. Îson zonê xo rê çutir wayîr vejîno? Gune qesey bikero, domonu de qesey bikero, cencu de qesey bikero. Kitavu biwano. Yanî kitavê ke zonê ma de vejîyê, yînu biwano. Na kitavu wendene karo giran nîyo. Her kar giran o, yanî tenîya zonê ma wendene nîye. Hama ke îsu sero gureya, kar çiqaş giran beno bibo, uzme ci de vejîno, miseno, waneno. Îson ke kitav nêwen, çiqaş qesey kena qesey bike, azo newe, bedelo newe nêmiseno. Gune îsu zonê xo sero biguro, zamat bonco. Qe kar bê zamat nîno ver. Yanî çi beno bibo, gune îsu sero biguro, kar çene beno bibo, giran o, wendene giran a. Ama îsu zonê mo pîyê xo xo vîra nêkeno. Guna nîya îşte, zonê ma zonê Xizirî yo, ça vîn bo şêro. Ci rê sero bigurê. Haq xismeta sima dol mevezo. Peynîye rind bîyaro. Ma Zazayê, ziwan ma Zazakî yo, ziwan ma yê pêrdê min o. Zazakî qisey bikerê, eslê xo vîra mekerê. Janê ma nan sola mo a, janê ma eslê mo, janê ma kamîya mo a, janê xo xo vîra mekirîm, domananê xo rê bimusnirîm, janê ma vînd mebiro. 21 Gujike dinya de zonê ma û pî yo. Zonê xo xo vîra mekerê, çê de domanan xo de zonê ma qesî bikerê. Zonê xo qesî bikerê, domanî kî qesî bikerê. Her zon zu dîna wa, her îsan dîna be zonê xo vêneno. Zon rêça ma wa, eke bî vînd, ma bêrêçe manenîme. Zonê ma Zazakî beno vînd. Zonê xo rê wayîr vejîme. Zonê ma kamîya ma wo. Zonê ma ke bî vînd, ma kî benî vînd. Ez zonê xo ra zaf hes ken. Zonê xo qesî ken ke domanê mi kî zonê mi qesî bikirê. Ziwanê ma vînî benî se, ma zî benî vîn. Ziwan esto se ti estê, ziwan çin o se ti çinî yê.